В ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Амин. Князь будь з вами. Любі вірові, Ісус Христос є нам к'ютрам путь до вічного живення вотерів. А теж тут он путь чоловікам спознać dał. To dla wołamy k niemu, a modlimy się zgromadnie, uznawam Bogu wszechmocnym, a wam świetli, co są wiele zgrzeszył, myślo, ryczo, jednajo, a dobre znamy. Moja wina, moja wielka wina, to dla Bożu, zbożną zdajną knieżną Marię, święci anioł a światy, modlcie się za mnie, ke kniezy naszemu Bogu. Smiej się nad nami, wszechmocny Boże, a spuścisz nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Knieże, smiej się. Chwała Bogu we wyżynach. Módlmy się. Wszechmocny wieczny Boże, Twój Syn jest swojej cyrkwi dobyczascy jako paster przedeszł. Dowiedź też nas, jo stadło, ze zemskiej biedy do niebieskiej radości. O to prosimy przez naszego knieza Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, kiż je z Tobą w jedności Ducha Świętego, bo wieki na wieki. Amen. Czytanie z apoštolskich skutków. We wonym czasu
pučovaštaj Pavol a Barnabas samaj od Perge dale a přinžeštaj do Antiochije v Pisidii. Na zabače zastupištaj do synagogi a posedneštaj so. Když by so zhromadžizna rozišva, převodžachu mnoze Židža a Boha bojazni proseliča Pavla a Barnabasa. Onaj rečeštaj k ním a namówještaj ich, so bychu w Božej miłości wutrali. Na przychodnym zabacze zędzie so nimale całe miasto na Boże słowo posłuchać. Jako Żydża trzody widzachu, napielni ich zawisć, a ryczachu przeciwo tomu, štož Pavol rečeše a hanjachu jeho. Tuž woziwištaj Pavol a Barnabas cele zjavnje. Wam mieješe so słowo Boże najprede predować. Dokiż pak ste zastorčili a so sami nimače za hodnych wiecznego żywienia, tohodla bunžemo k pohanam. Kniez je nam mienice takle přikazał. Postaju symče za svět v pohanam, zoby im spomožny był hać na konce ziemie. Gdyż pohani to słyszachu, so jara radowachu a sławachu kniezowe słowo, a wszyscy wierjachu, kiż bychu k wiecznemu żywieniu postojeni. Kniezowe słowo pak rozniesie so po všem kraju. Ale Židža naščuwachu pobožne a widziane żonskie, a przy nich mieszczanów a naškarachu ich przeciwo Pawłowi a Barnabasej, a wunachu jeju ze swojej wokoliny. Wonaj wočaseštaj znowu proch na nich a wotinžeštaj do Ikonia. Wučomnice pak napielnichu sa z radosću a Świętym Duchom. Słyszeliśmy słowo Boże. Drugie czytanie z zjawenia świętego apostoła Jana. Ja, Jan, poladach, alej wulka czrioda, kotruż nie możeše nichtu zliczyć, ze všech narodów a splachów, ludów a rečov. Stejachu przed tronom a przed jenieczom w białych sukniach a z palmami w rukach. A starc rekne mi, či du z wulkie čestnošće a su se draste upokali, a je ubelili w kraj jenieča. Tohodla su před Božím tronom a słuža jemu dzień a noc w jeho templu, a tun, kiž na tronie sedzi, bude mez nimi przebywać. Oni nie budзе hižo wodni, ani lačni, ani slunco nie budze ich pražić, ani druga horcota. Przetoż jenio wosred strona budze im ich pasć, a dowiedzie ich k studniam żywych wodów, a Bo zetre im šir slzy z oczów. Słyszeliśmy słowo Boże.
Halleluja, Halleluja. Tak rieči kniez, ja som dobry pastyr, znaju svoje vocy, a one mnie znaja. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Kniez, buď z wami. Ze światosczynia po Janu. W onem czasu prawi Jezus: moje ovce znają mój wóz, a ja je znaju, a one tu za mną. Ja im dawam wieczne żywienie, a one nie zahyną na wieki, a nichtu je z mojej ruki nie wutornie. Štož je mi wóz dał, je nadešo większe, a nichtu nie może to z ruki wódca wutornić. Ja a wódz smo jedne. Dobre poselstwo naszego knieza Jezusa Chrystusa. K ułożeniu dżęsniejszego Ewangelia zu sčovacu staviznu započeć. W małym miestaczku mieješe akrobat svoj povjaz wysoko nad namiestnom ščenjeny a wukonješe před napjatnymi přiladowarjemi strach wubudžace akt. Po niekotrych pokazkach praše se so do scywy. Přicpěvajče mi, zo zvážu so po povjazu, który sym tu rozpinil, prikyhič. Scywa vołaše, haj, my ci to přicpěvame. A tak akrobat poda so na povjaz, a ludzo přiladovachu napječe žiwienia strasznemu předezaču. Nidom jace kruč balansovaše akrobat we wyšinie po povjazu tam a sem. A k zakočeniu svojho předstajenia učane won svoju karu a woprasza so przytomnych, što miniče. Zdokonjam tež stutej karu priky přinč. Šice přiladovario chčiča cyle zaoriče. Haj, přicpěváme či to. Ty to zdokonješ. A zawierno on z com te karu drugi bok namiesta docpěje a ludzo zaoriče placachu. Tola potom so akrobat přiladovario woprasza, štu chce so z vás do kary sydnyć, a so wot mnie převestać. Nadobo byše po smieczu a weselu. Přiladovario zaja strach. Nichtu so na to nie zważy,
Nikto nezmieje zmužitosť jeho przeproszenie šťovať. Ale tohle nádobo přizeví so hulčec a záhova. Ja so do kare sydnu. On zaleze horeka do kare a pod napiatym melčenjom sywy čišćeše akrobadzičo po powiazu. Jako drugi bok docpie bychu zaso šice, kajž cyplkolči a zauriče placachu. A po wystym chwili woprasza so jeden z přiladowario hulca, prajonu, nie miesz ty żaden strach tam horeka, a hulčec so šibale posmia a praje nie. Przeto štun, kiž je mnie po powiazu čišćał, je mój nan. Luba wasada, hacz runie su šice přiladowario widzieli, što akrobat na powiazu zamože, dowierješe jenož jedne dziecko, a sydne so zmužiče do kary. A swoją dowieru mieješe z to, zoby akrobat na powiazu jo nan. Zladujo na jutre je Jezus tute dziecko, kotrež mieješe zmužitość, dowieru a wieru, so do ruku swojo nana, swojo wódca podać, a so od niego w powiazonym akcie do wiecznego żywienia przewieźć dać. Z widom na dżęsniejszej Ewangelii nie będzie też nichtu, kotreż jemu syny Bożemu dowieria a szczyłuje, respektywnie so do kary sydne, kotreż cyrkej mianujemy, zahynyć. A to może se każdy wysty być, dziwajo na jutry, na zrowa stanienie Jezu Chrysta. Todla słuchamy też przeco zaso znowa na jeho wóz, a jemu szczyłujemy. Dziubiali pak nichtu jeho wóz jeszcze nie słyszeć. Potom si myslu, a też prošu, jeho tunle wóz w swoim żywieniu pytać. Jeli pak so nitko prašeše, o kotrym wózu ryczu, potom mieniu wóz, kiž hina klinči, kajž w nasem sviče. Kotrež dere klinči, a nie zasudza. Kotrež so nie přilišča a nie ži, ale kotrež je pełny lubošće, a mi dobročiwie wierność praji. To je wóz dobro pasterja. Won może kemni we utrobie ryczeć przez Słowo Boże w Świętym Pismie, albo też przez ludzi, którzy z rowa stanienia szczyłja. Myślusli, że je tutun wóz za nasze żywienie ważny a relevantny. So tunle wóz ze szeje hary, kotraż nas obdawa, wusłyszymy. Przetoż wun, kotraż wóz to je, powiedzie każdego z nas po dobrym puczu, mianujcy na pucz do wiecznego żywienia przez niekotrą szkuli powiazowe akty. Amen.
My jutro nejnáđi modlíme sa ke Kristusi zrovastanenemu zbožniki. Skručuj a džerž svoju tude zromadženú osadu v jutrovnej radosti. Prosimiče, uslyš nás. Potoraj zawiry nepřečelstva a hide mjez ľudami a natwar miesto toho moste pokoja. Prosimiče, uslyš nás. Zmuž svojich posłov zo bychu neladajo na zweršnosť a přečivky Tvoje dobre poselstvo vozewieli. Prosimiče, uslyš nás. Daruj našim nebohým podziel na svojim jutrovnym dobyču nad rychom a smrču. Prosimiče, uslyš nás. Prosimy też za naszego nowa bamsza Leon, żeby nam był dobry pastor. Prosimiče, uslyš nás. Przetoż Twój duch ożywia schon świat, przez Ciebie sławimy naszego Wódca wieki na wieki. Amen. Amen. Modlimy się. Knieże Bożo, zasa świecimy jutro na hosčinu,
Daj, zobychmy so nieprzestajnie z to radowali, zo se nas umožił. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbieńmy w utroby. Dziękujmy za Kniezy naszemu Bohu. W prawdzie je od nas sprawne, zdobne a spomożne. Za Tebie, Knieże, każdy czas. W sobie pak nitko wyskaja sławimy, gdyż Bóg zwoprowany nasze jutro nejenia, Jezus Chrystus. Co stare je zajszło, padły świat je umożony, a żywienie je w Chrystusu obnowione. To dla wyskażon świat w jutro nie radości, ale też niebieskie silności a angelskie mocy, Tebie piosenkwa wyśpiewaja, wospietuja bez końca. Woprawdzie święty se Knieże, a sprawom Cię chwalisza Twoja stwoba, przetoż przez swojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego ożywiesz a świecisz tyszun świat, a romadzi se neprzestajnie swój lud, so by so Twojemu mianu czysto woprował od słońca skadzenia hacz do jego kowania. Todla przykadzamy przed Twoje obliczo świeczo zjednoczeni z całej cyrkwią, pryni dzień tydzienia jako dzień, na którym się Chrystus zmartwychwstał. Przez Niego, kotros się k swojej prawicy powiesił, Cię Knieże prosimy. Poswiedź tutaj naszej daraj przez swojego Ducha, so byście nam bywaj czyła krwi Twojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, kiż nam poruczuj tute potaństwa świecić. W nocy, w których po śmierci wudaty, za wun chleb, dziakowaše so Ci, żonowaše jon wamaša a podajon swoim wučomnikam prajo, zmiče a jistče šice o to. To je moje čivo, kotrež bude za vás podate. Tak tej zawon pojedzie kelu. Dziakowaše so, žonovaše a podajon svojim wučomnikam prajo, zmiča a piče šice z njo. To je keluch nowa wieczna zakonia moja krwi, kotraż bude za was a za mnohých przelata k wodawaniu rychu, czyńcie to na mnie wspominają.
To je potajnstvo víry. Wspominają tuż knieże na Twojego Syna, wozywiamy Jeho wozbożliwe cierpienie, Jeho hodozne zrowastanienia do niebezpiecza, czekamy do nich nie przyjdzie. Dziakoni, woprujemy Ci tutun dziwa światu wopo. Prosimy Cię, zladuj na dar swojej cyrkwie, przyjmij woprowane jenio, przez których chcesz Ty być ujednany. Żyj nas z czywoma kryju swojego Syna, so bychmy z Duchom Świętym napełnieni byli, jedne czywo a jeden Duch w Chrystusu. Wun niech z nas czyni Tebe wieczny dar, so bychmy zlubienie dziedzictwa docpili z Twoimi uzwolonymi, ze zbożnej knieżną Borodzicielką Marią, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi matrariami, a ze všimi świętymi, na których zastupną prostwu przed Tobą so przeco nadziejamy. Tutun woporny da naszego ujednania prosimy Cię, knieże, niech Ty je pokoje a spomożeniu všeho świata. Skručuj swoją cyrkwi na jej putnikowaniu na ziemi we wierze a lubości. Skručuj swojego służonika naszego Bamža Leo, naszego biskupa Heinricha a zgromadność biskupów ze všimi duchownymi a ze swoim uzwolenym ludom. Usłysz mi we wódce modlitwy tutaj swoje osady, któreż są tu zgromadził. Zjednoć ze sobą wszystkie swoje po ziemi rozbrojene dzieci. Wspomnite na naszych zemretych, bratów a sotry, a na wszystkich, którzy są Tebi so spodobają, z tutej czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi też my, to so nadziejamy, so bychmy z nimi Twoją krasność używali. O to Cię prosimy przez Chrysta naszego knieza, przez któregoż Ty, Święty, wszystko dobra dawasz. Przez Niego, z Nim a we Nim, dawa Ci Bożo, wszechmocny Wodcy, w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hodowność, wieki na wieki. Nie rekamy jenoś dzieci Bożymi, to my, ale tutaj wiry. Modlimy się zgromadnie. Wódcy nasz, Tyzy niebieса, świecą Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajż na niebiu, tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dżęc, podaj nam nasze winy, jako my też podobamy swoim winnikom, a myś nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, woteszeo złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smiel so nad nami a pomaj nam, so bychmy od rycha przeco swobodni, a przedewším zamučeniem byście oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Przeto jutro je Jezus swoich uczomników z postrowem pokoja zweselił, tuż prosimy, knieże Jezu Chrystie, dobyczereo nad rychom a śmierciu, nie ladaj na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwie,
da je po svojej voli pokoja jednotu, ki se živa, kraluje šviki naviki. Pokoj kniaza, buď stajne z vami. Stroče so s postrom pokoja. Lečenja Bože, kotre zibera rechi sveta. Zrova stanev je dobre pastor, kiž je svoje življenje dal za svoje vodce, a so dal morič za svoje stadvo. Halleluja.
Modlmy so. Dobry pasterio, zladuj mile na swoje stadwo, a dowiedź nas, kotryż zdrotny kryju swoją syna umożył, na wieczne pastwiszcza. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Wozowiednia koszczanski wosadźena 4. jutro niedzieli na 1.5. Dżęca 14 godzin su wosani wutrobnia ekumeniski niszpor do Smiečkić przeproszeni. Niszpor wobrubi cyrkwinski kór, kajż tež kór tamniejsze ewangelskie wosady. Niszpory přizamknie sokowej a besada. Dżęca od 10 godzin su modlarskie godziny w klosztrze. Od 10 do 13 godzin cicha modlitwa, od 13 do 14 godzin w niemskiej ryczy, od 14 do 15 godzin serbskiej ryczy. Od 15 do 16 godzin cicha modlitwa, w 16 godzin je rożoc z eucharystycznym pożadowaniem. Rożoc modlimy się w klosztrze, w utoru 18 godzin cicci, sredu 8 godzin, a piatki 19 godzin. Košicach od ponedjeľa do piatka 18 hodín cicci. V Worklicach štvrtk 17 hodín cicci. Mestské nišpory sú v kloštre v útorku javore 18 hodín a štvrtk nedjeľu 19 hodín cicci. V Košicach sredu 19 hodín, sredu obrúbené od cirkvinského kora. V Worklicach v útorku 19 hodín, sredu a piatk tež 19 hodín. V Dobrošicach sú kemše sredu 18 hodín, v Worklicach štvrtk v 18 hodín. Šulské kemše sú sredu 15 hodín v Koščicach. Vosaná rada a vosané predstaviteľstvo zetka si so štvrtk 19 hodín na fare. Kolpinkovci zetkaja so štvrtk 19 hodín cicci svoje sidarní. Přednošk bude rabia Stolberg von Stolberg. Piatk sú v kloštre konventne kemše hakle 9 hodín cicci s prvným sviatým opravenom šuloria z Pichovanskej šule. Ráno 7 hodín konventne kemše nie sú. Ďaktne kemše k złotému kvase manželského Moniky a Pavova Hicky z Vitence sú sobotu. Na nedjelach v jutronym času zakončíme dopolnejšie kemše v Farskej cirkvi s procesionom na kirchu. Hakle od Wolného kříža sem są končné požadovanie spošči. Zbierka přichodnú nedželu je v Koščicach za osadu, kloštre za nadawki kloštra. Přichodnú nedželu sú v kloštre 9 hodín kemše z dvurečnej katechézu za deti až do druholetnika. Biskop Timmer Elvers šeprosuje manželských jubilárov 14. na kemše ze žonovaniem do Drežďan. Prosimy zajmowanych jubilarów so k tomu až do 15. na fare Přizevič. Dnia 605. zemry w starobie 71 lat Mirčin Juren z Pančic Kukova, koani a requiem bešte piatk. Nasza cyrkiew ma nowe návodu, Robert Francis Prevors je sebe mieno Leo VI dał, uzvolil. Ze svojim mocom modlíme so za mir a pokoj na svete. Stroha se Maria, nade plná, kněz je s tobou, žonovaná s tými žonskými a žonovaný je plod tvojho života, Jezus. Svätá Maria, Boža, rosa nás hriešnikov, jedne hodine našej smrti. Amen. Dnia 10.5. zemrel v starobie 95 lat Monika Kneblová, rodzina Čornákec z Dobrošič. Šo dalsze so jeszcze woziwi. Boże służby za osadzie Kruszczyca Łotru, niedzielu 1.5, 7 godzin za Jurija Šotu a za Mariu z Jasence, 9 godzin za osadu.
10 hodin Citzi za Martin Zisch aus Horka zum 1. Jahresgedächtnis. Bis Metschkezach 14 hodin ekumenijski nišpor z Damniši Vosadu. Votrove, da ne trebam čitati. Ponželu 7 hodin za Jurija Heblaka a Hanus Horko. 18 hodin Citzi Rožoc, Vomir a pokoj na svijeće. V útoru 7 hodin za Kude duše skazana z Horko. 18 hodin Citzi Rožoc, Vomir a pokoj na svijeće. Sredu 15 hodin šulske kemše za Mariu Škodžinu, Bauova a syna Jurija z Gorzac, kajšte Šnučka, Hajka, Pecolda. 18 hodin Citzi Rožoc, Vomir a pokoj na svijeće. 19 hodin miejski nišpor s cirkvinskim korom. Štvrtk 18 hodin Rožoc, Vomir a pokoj na svijeće. Piatk 18 hodin Citzi Rožoc, Vomir a pokoj na svijeće Sjata spoječ. 19 hodin Džakna Boža mša skazana za Znoje Jasence. Sobotu 13 hodin Cicni Džakne kemše złotemu kwasy manžesko hitske cvetence. 18 hodin Sjata spoječ. 18 hodin Cicni za Heinžu a Jana Šefera z Gorzac. Nedželu 18.5. 7 hodin za živých a potem rytých svojby Jakubaše z Zejc. 9 hodin za Vosadu. A 10 hodin Citzi za Franciska a Rudolfa Švana z Zvudoria a z živých Agnes a Paul Jurk aus Nauslitz. Přejeme žanovanou nedželu. Čaneme nitko zromadne na kirchu, chceme se tam modlić za našich zemřelých.
Modlíme sa zhromadne za našich zemretých, Otce náš a Strovasu Maria, da bychme z nimi romadželi, so přivobročili Bohu. Otce náš, Przyjdź Twoje królestwo, stań se Twoja wola, dajś na niebiu tak na ziemi. Wszędzie chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom. A nie weź nas do spytowania, ale umocz nas od złego. Łaska Maria, nad pełna, miłość z Tobą, żonowana z mężczyznami, a żonowanie ku Twojego żywota, Jezus. Święta Maria, Matko Boża, o za nas grzeszników, i prowadzi nasze zmartwychwstanie. Amen. Knieże, daj naszym zemretym wieczny odpoczynek. A weźcie światło niech ich zjeździ. Niech odpoczują we Twoim pokoju. Amen. Knież Bóg z Wami. A swoim duchom, Pożonuj Was, wszechmocna miłościwy Bóg, Wódz a Syn, a Duch Święty. Amen. Życzę pokoju, Halleluja, Halleluja.